La leyenda sostiene que los habitantes de Tenancingo se han dedicado, como otros pueblos, a la cerámica o a la alfarería, a una profesión singular: la prostitución. A lo largo de los siglos XX y XXI, ha habido allí muchos padres que educan a sus hijas para ser prostitutas y a sus hijos para traficar con ellas. En 2001 fue descubierta la red de los hermanos Julio, Tomás y Luciano Salazar Juárez, quienes llevaban años secuestrando a jóvenes mexicanas para obligarlas a prostituirse en Tijuana y en los Campos del Amor, cerca de las plantaciones de fresas de San Isidro, California. La historia que esta obra en verso cuenta surge de estos hechos. Lo demás, juzgue o no el lector, es ficción. Yo soy Arethel y leeremos Las elegidas, de Jorge Volpi. Y aconteció que cuando estaba para entrar en Egipto, Abraham dijo a Sarai su mujer: He aquí, ahora conozco que eres mujer de hermoso aspecto, y cuando te vean los egipcios dirán: su mujer es, y me matarán a mí, y a ti te reservarán la vida. Ahora pues, di que eres mi hermana, para que me vaya bien por causa tuya, y viva mi alma por causa de ti. Y aconteció que cuando entró Abraham en Egipto, los egipcios vieron que la mujer era hermosa de gran manera. También la vieron los príncipes de Faraón, y la alabaron delante de él. Y fue llevada la mujer a casa de Faraón, e hizo bien a Abraham por causa de ella, y él tuvo ovejas, vacas, asnos, siervos, criadas, asnas y camellos. Génesis capítulo 12, versículo del 11 al 16. Capítulo 1. La tierra prometida. En el principio, Dios creó a los cielos y la tierra era desordenada y hueca, y la luz se abría sobre la faz del abismo, y el Espíritu de Dios se movía sobre la faz de las aguas. Y dijo Dios: sea la luz, y fue la luz. Una luz blanca, arrolladora, sobre un cielo infecundo, sin apenas nubes. Donde el sol desmadeja la tierra estéril, el horizonte emerge como una cicatriz o una frontera. Aquí y allá brotan matojos desplumados por la resolana, piedras renegridas, surcos yermos. Un coralillo asfixia la estrechez de una roca, dos alacranes se encabritan, los esplumones en ristre, y encima de ellos la luz. Y al final el chino suplicó: no por tu madrecita santa. En su boca un maullido y el maullido llanto árido. Lobato lo oteaba con sus pupilas amarillas, como se otea una tepocata. El chino pedía clemencia, mientras el víbora y el mayo le rociaban los sobacos, las ingles, el lomo, los cojones. Lobato ni oía sus gañidos, la llama aprisionada en su puño con ternura. Un culatazo en la mandíbula y el chino no bramó más, la lengua untada a la garganta. Y fue así como la llama en manos de Lobato se le desparramó al chino en su cólera, y pintó sus sobacos, sus ingles, su lomo, sus cojones, con el amarillo del desierto. Letanía de Rosita a la mujer policía. Me dijo: lárgate con ese señor de dientes anchos. No temas, él te conducirá con la Andrea, tu prima, en el gabacho. Te irá rete bien allá en el gabacho. Ahorrarás harto, luego volverás o te quedarás allá con tu prima o un gringo que te escoja por bonita, por dulce, por sumisa. Así me ordenó. Acompaña a ese señor de dientes anchos, un vato igualito a mis hermanos, a mis primos, a mi padre. Fuiste elegida, Rosita, así me dijo, y yo me sosegué y seguí a ese señor, y apenas tuve miedo. Si fijas la mirada allá, muy abajito, distinguirás el pueblo en miniatura, las techumbres de lámina y asbesto. ¿Ya las viste? Las bardas con las garigolas de las bandas, la arenisca y el chapopote diseminados por las calles. Mira bien, como si te alzaras en globo aerostático y se te vinieran encima las casuchas idénticas a las que poblaban esa maqueta con ferrocarriles a escala que amabas cuando eras niño. Solo que aquí hace siglos que no hay ferrocarriles, ni juguetes. Ahora otea para allá, hacia ese edificio cuadrangular con el patio hundido bajo la resolana. Desciende lento y contemplarás a las morritas que brotan apiñadas de la escuela. Míralas con sus faldas tableadas,
sus blusas blancas, sus suéteres verde bandera, sus coletas, sus carcajadas. Mira cómo salen de la escuela disque a comprar quesadillas, jícamas con chile, gansitos, cazares, papas con Valentina. Mira las que sanas, qué robustas. Desciende un poco para que aviste sus caderas y sus cinturitas mientras brincan al resorte. Manotean por la avenida. Se alocan con los galanes de las telenovelas. Atisba sus pechitos redondeados, sus pieles café con leche. Imagínalas mientras juegan a la roña y se exhiben ante sus compañeros. Y ante los varones que como tú las saborean. Tantas morritas en flor, tantas, listas para que te pavonees enfrente de ellas, para que las esculques y las tientes, para que elijas a una, la más dulce, la más bonita, la más tierna, y te la lleves lejos, muy lejos, a la tierra de la leche y la miel. Con su voz canalla, el anciano le dice: lárgate de aquí, lárgate cuanto antes, lárgate mientras puedas. El chino no distingue sus manos huesudas, su cráneo pelado, sus ojillos glaucos, su nariz de gancho, sus arrugas correosas, sus encías de huitlacoche. Lo marea en cambio su olor a estiércol y trementina, su olor a eterno, y se echa de hinojos, la cabeza agacha, el sombrero en las manos, temeroso de su ira. Y el anciano le dice: nada hay para ti en esta tierra. El chino asiente, apenas se rejuntó con la Salvina, y a la Salvina le gusta merendar con sus hermanas. Lárgate, truena el anciano, y el chino musita: cumpliré con tu palabra, mi señor, haré como tú mandas. Estos son los nombres de los familiares del chino y la Salvina, que se largaron de Tenancingo, muy quedito, camino de la tierra de la leche y la miel. Luciano, primo del chino, y su mujer, la Inés, la Rosario y la Estrella, hijas de los anteriores, el Mayo, sobrino del chino, y el Víbora, su compadre, y la hermana del Mayo, la Evelia. Al llegar al norte se detuvieron en las lindes de la anchura, donde los aguardaba un pollero de ojos desorbitados, que dijo llamarse el Gato. El chino y el Gato acordaron una suma, y la familia del chino siguió al pollero, hasta un camión de redilas con media sandía en el costado. El Gato les dijo: súbanse ya, y la Salvina y la Inés, la Estrella y la Rosario, Luciano y la Evelia, el Víbora y el Mayo, y por fin el mismo chino, fueron deglutidos en sus vísceras. Apelmazados en el muladar portátil, otros ciegos fantasmas sudorosos ansiaban cruzar las aguas como ellos. En voz baja, el Gato atascó la puerta y la tiniebla se tornó más húmeda, más torva. Los fugitivos hacinados, rumbo a la tierra de la leche y la miel. No te enteras, chino, las viejas te mangonean, y tú ni en cuenta. La Salvina, una serpiente, su familia de arañas. Y ni hablar de tus sobrinas, trátalas como se merecen, para eso las tienes, para eso son tuyas. Chino, son tu única riqueza. Cuando al fin se apearon, el chino le dijo a la Salvina: ahora sé que eres hembra de buen aspecto. Cuando te vean los de estos lares dirán: su mujer es, y me matarán a mí y te reservarán a ti la vida. Di pues que eres mi hermana. Así me irá bien por causa tuya, y mi alma vivirá por causa tuya. Y he aquí que los habitantes de esos lares constataron que la Salvina era hermosa, en gran manera. Alzaron ante ellos sus fuscas y picanas, y la arrastraron frente al gringo. Era el gringo un varón desvaído y mantecoso, como suelen ser los varones de estas tierras, que mascaba el ladino como si se le aguasen las palabras. ¿Tu mujer? No, patrón, mintió el chino, mi hermana. El gringo magrió las carnes de la Salvina, como se sabrosea el soconostle, y el chino se quedó allí, en el campo de fresas, y no enseñó los dientes. Gordas, jugosas, dulces, suaves, tiernas, fresas. Una vez que el gringo se vació en la Salvina, sus varones la reempujaron con otras 20 o 30 hembras,
a una covacha de adobes podridos y rejas herrumbrosas. 20, 30 hembras del meritito Tenancingo, subastadas por sus hermanos o sus padres. Las otras la recibieron a arañazos y la asfixiaron junto al excusado. Sobre los mosaicos la Salvina extendió su catre y durmió esa noche y hartas noches, con el sexo adolorido y las nalgas laceradas. Al día siguiente, en punto de las 8, un varón se la llevó a los campos, donde de nuevo la guardaba, hambriento, urgido, ávido, el gringo. Cuando el sol deja de azotar el terregal y la luna desguanza el horizonte, los mojados abandonan la pizca, las manos llagadas, los sexos ofuscados, y se lanzan al páramo, así lo llaman, una planicie terrosa entre las matas. Se forman uno tras otro en fila india, los mojados, como cuando madrugan en la pizca, o se alinean por su rancho o su estipendio, seriecitos, ordenados, y mientras la luna continúa su senda hacia lo alto, los mojados exhiben sus billetes, 30 por media hora, 50 las tiernitas. Los varones del gringo les preguntan, esta o aquella, la Rosa, la Josefa, la Ligia, la Graciela, o la Salvina, o la Inés, o la Evelia. Se las confían media hora a los mojados. Los infelices se bajan los calzones y esperan que las bocas y los sexos de la Graciela, la Ligia, la Josefa, o la Salvina, o la Inés, o la Evelia, los liberen del hartazgo de los campos, del maltrato de los gringos, la añoranza que les ulcera las entrañas. Aquel día la Salvina fue elegida por el que se apodaba el Sapo, oriundo de Guamuchil. La Salvina lo cogió de la mano, como si fuese torvo y no maligno, y se lo llevó entre las fresas pequeñitas. Lo miraba sin mirarlo, como si lo conociese de 1000 años, como se reencuentra un hermano o a un sobrino. Echó una manta sobre el terregal, detestaba las boñingas en su falda, y se encueró como quien ahuyenta una mosca. El sapo apresó sus caderas y sus pechos, y ella se tendió sobre la manta. Apenas tardó en gozar el sapo, la Salvina se acomodó las enaguas, ni un terrón en su vestido, y se irguió como una reina, mientras el chaparro de Guamuchil lamía su encono en la lontananza. Y he aquí que al poco de su arribo a la tierra de la leche y la miel, el chino y Luciano y el víbora y el mayo fueron acogidos entre los varones del gringo, y en vez de piscar fresas como otros, se les encomendó vigilar a las hembras y cobrarle a los mojados. Y aquí que el gringo, en un alarde de bonomía, consintió que la Salvina durmiese con el chino las noches que él no la reclamaba. Si volaras encima de los campos de fresas, tan fragantes, tan gordas, tan lúbricas, y te internases en los matojos, descubrirías las pieles encurtidas, los calzones rotos y las blusas hechas garras, los sostenes desmadrados, los sexos enhiestos en los labios o los dedos de las hembras, los párpados gozosos o entintados con lágrimas de rímel. Y si te acercaras aún más, a escasa distancia de estos anónimos cuerpos al garete, tal vez percibirías los balbuceos o las maldiciones, y te contaminarías con el sudor rancio y el hedor a sexo incontinente. Y al lado de las fresas, justo al lado de las fresas suculentas, hallarías un reguero de semen y un cementerio de condones. El chino cobraba $30 por media hora en el páramo con la Salvina. Le daba 20 al gringo y ponía 10 en manos de la Salvina, cuando ella volvía a hurtadillas por la noche. De regreso, con el chino, se quedaban así, otra vez los dos, hermana y hermano, esposo y esposa, despiertos en el lecho. Años después en la Salina, Víbora y el Mayo se escurren bajo los neones de tacos y chimichangas y aporrean la puerta de Luciano. El sobrino del chino luce ojeras como dunas, mofletes descoloridos, la panza inflada con galones de aguardiente. El Víbora y el Mayo se adentran en la sala resollando. Vienen por nosotros, musita uno, los pistoleros de Lobato,
aclara el otro. Ayúdanos, Luciano, suplican ambos. El espanto hiede a orines, y de mala gana Luciano los acoge. Pásenle, nomás no me hagan ruido. Para entonces las greñas de la Inés ya se agitan frente a ellos, y con ese tonito que Luciano tanto detesta y tanto teme, ella también suelta un bramido. Mientras los ojos de la Estrella y la Rosario, sus núbiles cuerpitos bajo camisones, se asoman por el quicio, Luciano se lleva al Víbora y al Mayo, hacia el traspatio, donde almacena las fuscas entre botes de basura. Los gatilleros se apretujan en el cobertizo, resollando, entre municiones y cuernos de chivo. ¿Cómo se te ocurre?, lo increpa Inés con ese tonito que Luciano tanto detesta y tanto teme. Si los avenidas los descubren, se los truenan a ellos y a nosotros. Luciano pega el morro en el visillo, atisba la renegrida calleja solitaria, y muy quedito le susurra a la Inés. Entonces reza para que no vengan a buscarlos. Muy orondo el gringo columbró a la Salvina, bajo la resolana de la tarde, abierta como girasol. Paladeó el rocío en medio de sus pechos, se untó los pulmones con su almizcle y la arrastró hacia su troca. El gringo manejó hasta un motel en medio de la anchura y se quitó las botas, se largó sobre la cama. Los Dodgers perdían, vaya injusticia, por 3 carreras en la sexta. En la octava el gringo se rascó la entrepierna. La Salvina dobló en 4 su vestido y se encaramó encima del gringo, mientras abanicaba el emergente. Cuando en la novena el gringo festejó un jonrón, la Salvina aprovechó para correr al baño y se lavó una y otra vez, hasta que se le escamaron las encías. Chino, si te dejas mangonear por las viejas, ¿cómo no iba el gringo a arrebatarte a tu hembra? Una cosa es andarse por las ramas, hacerle la barba, Chino, y otra dejar que te la baje. Un poquito de dignidad, Chino, no por ellas, no por las hembras, por ti mismo, para que sepan quién eres y te respeten, aquí, en el gabacho. En esos tiempos todos sentían pavor del gringo y cumplían sus deberes dócilmente. Las hembras amanecían tempranito, desayunaban su concha y su Nescafé, aguado. Se aclaraban las mechas y salían en fila india hacia los campos. Los mojados se formaban con sus 30 y guardaban su turno dócilmente. Los varones del gringo les arrancaban los billetes, les decían esta o esta o esta. Los mojados se elegían y se aventuraban en el páramo, mientras las hembras lamían sus pellejos hasta erizarlos. Agotada media hora, los varones del gringo sonaban la chicharra. Los mojados se arremangaban los calzones, las hembras se reacomodaban los vestidos y uno a uno volvían a su covacha, dócilmente. Mala suerte, el chino le cachó 20 en las enaguas a una hembra cuyo nombre ignoraba. Laura, Viridiana, Margarita, se le echó encima, la molió a golpes, drenó sus partes, hurgó en su sexo, para sacarle los 20, a ver si así aprende. Y aconteció que el gringo le preguntó al chino, ¿de dónde dices que eres? Y el chino respondió, de mero Tenancingo, patrón. Y el gringo dijo, ¿dónde queda eso? Mientras le vaciaba 4 dedos de sotol. Retelejos, patrón, respondió el chino. Y he aquí que el gringo le dijo, ¿y hay otras así de chulas en tu pueblo? El chino chasqueó la lengua y dijo, hartas, patrón. El gringo carraspeó y le dijo, ¿qué esperas entonces para traerlas? Tú y yo podemos montar un negocio. Al chino se le agujerearon los ojos. Usted dirá no más, patrón. Y el gringo sirvió otros sotoles y brindaron a la salud de Tenancingo. El chino tropieza, quiebra un vaso, irrumpe en la recámara, balbucea, dame un hijo, Salvina, un hijo, varoncito, tropieza, se desploma, un hijo, dame un hijo. Al chino se le arrastraba un alacrán en la coronilla. De nada habían servido los chilaquiles picositos, las aspirinas con Coca-Cola. Nada le arrancaba el aguijón de la mollera. Llámale a tu hermana, la Azucena,
Dile que se venga para acá, que el pasaje yo mero se lo invito. La Salvina lo escrutaba de arriba abajo. Ahora sí te la agarraste larga, Chino. Quería decirle, pero no le dijo. Su marido se ponía muy loco con la cruda. Al rato le escribo, al rato. El Chino soltó un manotazo, agarró a la Salvina del pescuezo y la estampó sobre el teléfono. La Salvina marcó el 0, el 5, el 2, el 7, el 1, el 4, el 6, el 7, el 4, y quiso colgar en ese instante. Lástima que el Chino ya había entreoído la voz del otro lado, y a la Salvina no le quedó más que balbucir. ¿Qué hubo, Azucena? Habla tu hermana. Chino, tienes que tronártelo. El gringo es un vato como cualquiera. Solo si te lo quitas de encima, serás ley en el gabacho. ¿A esto me trajiste, Salvina?, maldijo la Azucena en un círculo de humo. Su hermana le vigilaba las pantorrillas con recelo, los ojos grisáceos, la cintura criminal, el negro torrente emborronándole la espalda, su mohín de telenovela de las 5. Bien sabías, hermanita, buscó aplacarla la Salvina. Me hablaste de los $, berreó la Azucena, no de que me iban a acochar los mismos puercos. A la Salvina le estorbaban las palabras, un atisbo de culpa en el gaznate. Será nomás un tiempecito, mientras nos largamos con los $. El berrinche a la Azucena no se le bajaba, y entonces la Salvina le contó de una de apisaco, bronca, frondosa, impertinente. La tonta quiso fugarse por los campos, y nadie supo más de ella. Si ahora volaras encima de las fresas, tan suaves, tan gordas, tan maduras, te toparías con los últimos mojados que se escurren desde el páramo, 2 veces fatigados, 2 veces abúlicos, sus pasos cansinos de vuelta a las barracas, nada ahitos, apenas satisfechos. Y si ahora te lanzaras en picada al otro lado, columbrarías a los varones del gringo, sus pupilas entintadas con el brillo de los $, 10, 20,000, los fajos dispuestos para el gringo. Y si planearas más allá, distinguirías los bíceps de Luciano, las patillas y el mostacho negrísimos del Chino, y verías cómo los dos recuentan los billetes. Y si te aproximaras todavía más, a un palmo de distancia como para tragarte su aliento, verías cómo el Chino y Luciano otean al gringo y a los suyos. Y acaso sentirías el pozo de odio en su entrecejo, los molares que revientan, los nudillos ateridos, el pecho alebrestado, y escucharías cómo maldicen al gringo sin que éste se aperciba, muy llorondo el gringo miserable. Y he aquí que esa tarde de llovizna, el Chino y Luciano aguardaron a que el gringo se montara en la troca con la Salvina, y bien calladitos, bien disimulados, lo siguieron de muy cerca, escurriéndose aquí, escaqueándose allá, hasta el motel donde solían encamarse. El gringo y la Sabina se apretujaron, 2 o 3 horas de bochorno, mientras el Chino y Luciano los espiaban, hasta que el gringo con una mueca de regusto y la Sabina con una mueca resignada remontaron de vuelta hacia los campos. Y he aquí que el Chino le espetó a Luciano: a este vato ahora sí me lo zorrajo, y al fin mostró los dientes. Años después, en la Salina, 2 sombras escurren bajo los neones de tacos y chimichangas. No son el Víbora ni el Mayo, que acaban de salir del cobertizo, resollando, sino 2 avenidas, 2 guarros de Lobato. La puerta se estremece y los avenidas se adentran en la casa. Luchito, ¿no nos vas a ofrecer unos sotoles? La Inés comparece frente a ellos, mientras la Estrella y la Rosario, sus núbiles cuerpitos asombrados, deslizan las narices por el quicio. Los avenidas se arrellanan, las fuscas cual descansabrazos, mientras la Inés pone los caballitos. ¿Ahora sí nos vas a decir dónde se esconden? Suelta una avenida como si cantara. ¿Dónde se esconden el Víbora y el Mayo? Luciano lanza entonces un gemido. Vengan para acá, Estrella, Rosario y sus 2 hijas, la Estrella de 17 y la Rosario de 15.
se rejuntan a su vera, sus tersos cuerpitos temblorosos. Mírenlas bien, a mis morritas. ¿A poco no están requete chulas? Se van a ir con estos señores, ordena Luciano a sus 2 hijas, mientras la Inés gime resignada. Los avenidas jaloneaban a la Estrella y la Rosario, sus suaves cuerpitos secuestrados, las embuten en la troca y con ellas se adentran en la noche. Esa mohosa noche de tormenta, el gringo se apersonó con la Salvina, en el motel del medio de la anchura. Más, gruaba el gringo. Más, su sexo amoratado. En la ventana un estertor. No es nada, gringo, ni te fijes. Era la señal desde lo alto. La Salvina cerró los dientes, arrancó el pellejo y se acuclilló tras las cenefas. Entre el crepitar de los fusiles, cuando al fin se hizo el silencio y la humareda se disipó por las rendijas, el Chino y Luciano descerrajaron la puerta. El cuerpo del gringo, tan blanco como un gusano blanco, flotaba en una marea carmesí, a la deriva. Antes de que a los vatos del gringo les llegasen las nuevas de la escabechina, los varones del Chino los sorprendieron, con sus machetes, sus facas, sus navajas. Ahora el negocio es no más para nosotros, los arengó el Chino, colmado de sí mismo, y ellos le juraron lealtad y lo siguieron. Chino, no puedo. Chino, darte. Chino, un hijo. Letanía de Rosita a la mujer policía. Cuando por fin llegamos al gabacho, el señor de dientes anchos ya me había obligado a cochar con él, con 5, 10, 20 vatos. No sabría decir cuál era cuál, todos igualitos a mi padre, a mis hermanos, igualitos a los otros. No retengo sus caras, solo sus manos, sus hartas manos, encima, arriba, adentro de mi cuerpo. Pero aún así yo pensaba, no es el fin del mundo, Rosita, todo pasará. Es el precio por cruzarte hasta el gabacho. Pronto, muy pronto, estarás con tu prima y ya no tendrás que pensar en vatos de dientes anchos, porque al fin habrás llegado a la tierra de la leche y la miel. Yegua vieja, perra anciana, grulla renga, rata tuerta, coneja búlica, hormiga despanzurrada, cucaracha. La maldita es la maldita, estéril. Capítulo 2. Los enviados. Un sol bermellón en la salmuera del desierto. 2 culebras, negruzcas, acaso adormiladas. El Chino, más recio, más correoso, detiene su troca en medio de la anchura. No, eso no, gimotea el Chino. He hecho cuanto me has exigido, cuanto me has mandado. El sol avaro, hambriento de su sangre. El Chino gime, aúlla, lloriquea. No me pidas eso. El Chino y Luciano exploran el galerón, protegidos por sus ríspidos varones. Frente a ellos, la mole de excusados, entre el hedor a costones y riñas. Tubos abatidos, sillones mugrientos. La formiga mordisqueada por las ratas. La barra en trozos. Los espejos de luto. Los neones derruidos por la ponzoña. El hirsuto esqueleto de un pájaro. Vano augurio en el centro de la pista. Perfecto, escupe el Chino. Es perfecto. Le vamos a poner el mantarraya. Un hijo, es lo que quieres. Un hijo. Y yo no puedo, Chino. Yo no puedo. Pero ahí tienes nomás a la Azucena. Letanía de Rosita a la mujer policía. Cuando por fin el señor de dientes anchos me botó allá por San Isidro, le pedí aventón a un gringo y me fui directito a buscar a la Andrea, a la dirección que me había dictado por el teléfono. Toqué la puerta. Me abrió un vato igualito a mi padre, a mis hermanos. Sentí que el pellejo se me erizaba, pero el vato me dejó pasar y me dijo, «Así que eres la prima de la Andrea. Se te nota por lo chula». Me dio un vaso de agua. Dejó que me lavara la cara. «Tu prima ahorita no anda por acá», me explicó el vato. «¿Por qué no la esperas?» Y me llevó al cuarto de mi prima. Un camastro, una cómoda, un espejo roto, una estampita de la guadalupana. Y el vato me dijo, «Quédate aquí hasta que vuelva con tu prima». Y cerró la puerta con llave.
y ya no pude salir más, nunca más. De maravilla, ¿no, chino? Ahora te respetan, con el gringo muerto. Tú eres el mero mero. Por eso llegó la hora de probarte, chino. Te voy a pedir una cosa, una sola cosa, y me la vas a cumplir. Chino, por esta, que me la cumples. Si tuvieras una buena cámara, o al menos una de esas que se malbaratan en las tiendas del gabacho, ahora tendrías que hacer un paneo o un travelín. Así le dicen por acá. O un plano secuencia. Tendrías que deslizar la cámara sin temblar, ni tropezarte de un lado a otro del galerón. Este almacén que antes estaba colmado de trebejos, y verías qué bien se han empeñado los varones de Luciano. Ahora todo el lugar está bien pintadito. Los terciopelos sin rajaduras y sin manchas, los espejos abrillantados, la barra reluciente y detrás de un decorado de botellas de colores. Bourbon, tequila, sotol, coñac, champaña. La pista nuevecita, recién lustrados los maderos y los tubos de aluminio. Qué buen trabajo hicieron los vatos de Luciano. Cuando el chino vea la grabación con tu paneo o con tu travelín, o con un plano secuencia, se le van a caer los calzones al pinche chino. El mantarraya quedó de lujo. Va a ser el antro más visitado del gabacho. Ahora te toca a ti, Luchito. A ver si eres tan machín como proclamas. El chino se aprieta el antebrazo. 2 culebras recién pintadas a cuchillo, las frescas gotas de sangre en sus cabezas. Una gringa casi albina, en cuclillas frente al chino, le rocía alcohol en las culebras. ¿Qué prefieres, Luchito? Coralillos, alacranes, sirenas, superhéroes, el nombre de tu vieja, el de tu madrecita santa. Luciano arruga la nariz, saboreándose a la gringa. Un halcón con las alas bien abiertas. Very nice, dice la gringa. ¿Y dónde te lo pongo? Donde más le duela, gringuita, suelta el chino. Años después en la Salina, las avenidas escurren bajo los neones de tacos y chimichangas y aporrean la puerta de Luciano. En la troca la Estrella y la Rosario, sus dolorosos cuerpitos desvirgados, esperan la orden para bajarse. Ándenles, corran con su papi. Luciano no se atreve a columbrarlas. La Inés solloza, las aprieta, mientras la Estrella y la Rosario se funden en su regazo. Los avenidas se relamen, bien chulas tus hijitas. Igual luego nos damos otra vuelta. Me cae que les gustamos. Cuando se fruncen las estrías de la noche y las ciudades gemelas se untan con cenizas, los mojados dejan atrás las altas torres, labradas con su sudor y su nostalgia, los ladrillos, el cemento, los cristales, la argamasa, las tuberías, las junturas, y se congregan en las mustias callejuelas, morenos fantasmas invisibles, a mascar densas bolas de carnaza, untadas con ese brebaje avinagrado, que remenda el rojo de la sangre. Una vez las tripas satisfechas, los mojados cruzan el barrio a trompicones, se arremolinan frente al mantarraya, un hipopótamo abre o cierra la cadena y deja fuera a los más pusilánimes. Dentro bulle el infierno o el Edén, 1000 cuerpos que desfilan en escorzo, vestidos si acaso por los neones, cinturas esculpidas por el hambre, inconquistables tetas adiposas, serpenteantes en las jaulas de aluminio. Nadie oye la cumbia, la bachata, los insufribles tristísimos boleros. Tras los inocuos vaivenes en los muslos, las uñas se adueñan de las nalgas. Un billete de más en la entrepierna otorga el paso franco a nuestro origen. Los clientes se abisman en esas rajaduras, como quien echa de menos a los dioses. Gordas, jugosas, dulces, suaves, tiernas, hembras. Y he aquí que el chino se adentró sin avisar en pleno mantarraya. Las motas de luz esculpían la pista de baile. No eran horas de toparse con el chino. El patrón solía caerle, si acaso le caía, muy de madrugada, para cacharse a Luciano entre 2 hembras o agenciándose a unos vatos, birlándole unos $. El chino se hacía de la vista gorda, se echaba unos sotoles o unas hembras y se largaba a cochar con la Salvina.
El víbora dormitaba entre latas de cerveza, cuando el chino lo picoteó en la barriga. ¿Qué hubo, víbora? ¿No que vigilando? Una pestañita, patrón, usted perdone. Buzo, víborita, no te vayan a desmañanar los avenidas. ¿Qué lo trae por acá, patrón? Un asunto, víbora. Igual tú puedes auxiliarme. Por acá anda la Azucena, ¿que no? Sí, patrón, en el traspatio. Se la traigo. El chino empujó 3 o 4 puertas y removió las cortinillas hasta hallar a la Azucena en el camastro, los piecitos percudidos, las pantorrillas enlazadas, las nalgas, las nalgas, más dormida que adormilada, un almohadón frente a la crueldad del mediodía. El chino se apoltronó en el camastro, acarició sus piecitos percudidos, se puso a lamerlos como perro, el pulgar, luego el empeine, el tobillo, la pierna, los muslos procelosos, o la Azucena dormía como piedra, o se hacía mensa la muy zorra. Apenas remoloneó la Azucena cuando la lengua del chino se le metió en la entrepierna, y apenas balbuceó un ay la Azucena cuando el chino se le desparramó entre los labios. Años después en la Salina, una avenida se escurre bajo los neones, apagados, de tacos y chimichangas, y aporrea la puerta de Luciano. ¿Y ahora qué te traes?, le espeta Luciano. Nomás vengo a advertirte. Se escurre la avenida. Me la juego por la estrella. Te prohíbo siquiera que la nombres. Lo zarandea Luciano alebrestado. No entiendes, relinche la avenida. El lobato va a tronarse al chino y a los suyos. No dejará un solo man para contarlo. Lobato dio la orden de navajearles las cabezas, de tasajearles los testículos, de empalarlos por el culo, de cocharse a sus esposas y a sus hijas, para luego también descabezarlas. Así que te me largas esta misma noche con tu vieja, la Estrella y la Rosario. Los 4 bien calladitos, bien escarmentados, sin volver la vista atrás. Qué fiebre, la del chino. Se vino al mantarraya sin decirle nada a nadie. Se internó por los corredores hasta el cuartito donde despachaba la Azucena. Le encontró de rodillas frente a un negro inmenso. Un culatazo por la espalda le dio el chino al negro inmenso, y allí merito, sin más, se cochó a la Azucena. ¡Qué fiebre, la del chino! Letanía de Rosita, la mujer policía. Los hombres son perros sin bozal, perros sin sesos, perros a los que domeñan sus instintos, perros que a la primera se te enciman, perros callejeros, perros encabritados, perros siempre en celo, insensibles, perros que te lamen, te muerden, te babean, perros que te celan, te enclaustran, te amilanan, perros que nomás ven a otras se le enciman, perros rabiosos, perros salvajes, perros gachos, perros maloras, perros que se van con la primera, perros que vuelven con el rabo entre las patas, perros que te olisquean, que te marcan, perros que te orinan, perros que no aprenden ni una gracia, perros que vomitan y se tragan sus vaídos, perros sordos, perros mudos, perros que ladran, perros que muerden, perros insensibles, perros sin amo, perros. Si deslizaras tu cámara a través de los muros del mantarraya, accederías a un cuartucho más grande, más siniestro, sin clima y sin ventanas, aislado como esos estudios de radio tapizados con lajas de corcho. Solo que aquí de corcho, nada. Apenas las desnudas paredes cochambrosas, un par de camastros, la agónica espera de las hembras, y si estuvieras allí, podrías iniciar con un close-up de los rostros pintarrajeados y las pestañas postizas. Pasarías luego a un plano americano, eso que los aviondos llaman un plano americano, y enseñarías los torsos, los pechos, los ombligos, los vientres planos, y descubrirías que es el mejor día del mes, el día que los varones del chino y de Luciano tanto ansían, el día en que llegan las nuevas y el mayo las concentra, el día en que llegan las nuevas y el mayo las concentra en el antiguo almacén de los Trebejos, 4, 5 hembras a lo mucho, niñas de 12 o 13 años, hermanas, primas, sobrinas de las veteranas, el mejor día del mes. ¿Qué duda cabe?
Todos celebran impacientes porque estas morritas han sido resguardadas, porque han sido protegidas a lo largo del camino, porque no han conocido varón y apenas hoy van a conocerlo. Y si siguieras con tu cámara, atestiguarías la intempestiva llegada del Chino y de Luciano con su horda de varones. Una fila que sigue la estricta jerarquía. Primero el Chino, luego Luciano, luego el resto. Las morritas no saben, no intuyen lo que se les avecina. Quizás por eso apenas chillan, ronronean, y allí estás tú con tu cámara dispuesto a inmortalizar este momento. Allí están ya el Chino y sus varones. Enfócalos bien, no vayas a perderlos. Las recién llegadas se apretujan, niñas que a partir de hoy serán casi niñas, y en una semana veteranas ya como las otras. Y si estuvieras allí con tu cámara, distinguirías en medio de todas esas hembras a la joya más preciada, la más dulce morrita de ese cargamento, ese primor de ojos verdes y senos todavía diminutos, esa recién llegada a la que las otras envidian en secreto, esa morrita que está a punto de serle entregada al Chino. Chabelita dicen que se llama. Recuerda bien su nombre, Chabelita. Chino, ¿no sabes lo que quiero? Quiero que me des lo que más quieres. En la pantalla, una gringa lagrimea frente a millones. El Chino, entre tanto, hace cuentas. Con su caligrafía de párvulos anota cada cifra. Qué buen administrador nos salió el Chino. Muy concentrado en sus billetes ni se entera, cuando la azucena se escurre en el despacho, en tanguita y aroma a melón fresco. La azucena lame el cuello del Chino, y al Chino la carne se le pone de gallina. No así el ánimo. ¿Qué te piensas? ¿No más por lo rico que cochamos? Baja con los clientes, no me andes distrayendo. Y aquí que la azucena coge la mano del Chino y se la lleva directo a la barriga. ¿Sientes? ¿Qué voy a sentir? A tu hijo, Chino, a tu hijo. Se encueran las hembras sin tapujos, como una familia que en medio de la ruta descubre un riachuelo y se zambulle, sin reparar en el frío o los mirones. Sus nalgas se pasean presurosas, sus pechos liberados e insumisos, como si las dejaran otra vez a solas, bajo las oxidadas duchas de sus madres. Intercambian los jabones y las toallas, corteses, delicadas, juguetonas. Las más pícaras se restriegan mutuamente las axilas o inundan con espuma sus mechones. Un milagroso remanso de ternura, de insólita, fraterna convivencia entre esclavas que compiten por salvarse. Letanía de Rosita a la mujer policía. El primero fue ese al que le decían el Chino, el jefe de jefes, el mero mero. Recuerdo sus manos de asadón, sus cejas campesinas, su nariz quebrada. Él tenía así como el privilegio de probarnos a las nuevas. Me echó contra la pared y yo apenas sentí nada excepto el vago rumor de la impotencia. Luego vinieron los otros, su sobrino, sus primos, sus hermanos, su familia. Mi cuerpo no era ya mi cuerpo, sino una escoria, un desecho. Ni odio sentía, si acaso vergüenza, aunque la vergüenza pronto aleteó como buitre, más bien una pesadez como cuando una corre sin denuedo, o como cuando a una la quiebra el sol del desierto sin resguardo. Un vacío, una fiebre, una derrota. Luego el Chino se largó y se largaron también sus primos, sus sobrinos, sus hermanos, y me dejaron sola, muy sola, hasta que mi prima Andrea llegó a resucitarme. Una a todo se acostumbra, a encuerarse delante de las otras, a una concha tiesa y un escafé, rascuache, a las prisas de los vigilantes, a la mala leche de los vigilantes, a pasar largas horas sin un cliente, mascándote las uñas, a hojear revistas achacosas, a Angelina Jolie y Julia Roberts, maceradas en semen de 3 días, a que llegue el primer cliente, si te va bien un anciano melindroso, o un galancín que prueba a conquistarte con sus piropos y sus chistes. La de malas, un vato que te parte la nariz si no le gustas. Te acostumbras incluso a la espera, a la densa espera pegajosa.
casi peor que el tumulto de los cuerpos, a no distinguir una piel de la otra, ni un olor de otro, a casi no distinguir el regusto de la pena, a mordisquear unos tacos entre dientes, a emborracharte desde que despunta el alba, a bailotear entre los espasmos de la coca, a enseñarles tu ano bien abierto, a los gentiles caballeros que hoy nos acompañan, a flotar levemente en marihuana, y, lo peor de todo, a consolar a los que lloran. Muy lloronda balancea la azucena su incipiente barriguita, cual trofeo de caza o BMW del año. Le dan náuseas y se acuesta, le remolonea hasta las 4, se lima las uñas o le chupa la sangre a una telenovela. En la 40 pulgadas que le regaló el chino, para compensar sus rasgaduras. No barre, no sacude. Muy digna la azucena, su barriguita de salvoconducto. No plancha, no lava, no se empuerca. Pobrecita con su gravidez y sus mareos. Solo la Salvina no la aguanta, y cuando la floja no alza ni su plato, la azota a mano limpia. La azucena no llora, más bien ruge. La Salvina, en cambio, no se frena, y le asesta una cachetada más sonora. Años después en la Salina, Luciano enfunda un hato de papeles, facturas, recados, hojas de cuenta, listas con nombres y más nombres, miserable pasaporte. Al lado 2 maletines con billetes y al fondo una automática. Cuando la Inés se cuela en su despacho, lo sorprende enloquecido. ¿Qué haces, Luciano? Tenemos que largarnos. Mujer, haz pues lo que te ordeno. Los varones de Lobato vienen por nosotros. Nos quedan ya muy pocas horas. La Inés se larga por sus hijas, la Estrella y la Rosario, sus anémicos cuerpitos lastimosos. Luciano almacena las fuscas entre tanto. Encuentra los cartuchos, aceita las AK-47 y se muerde la lengua hasta ensangrarse. Quiero que se largue. La voz de Salvina se estrella en la techumbre. No más acaba el parto. El chino no la contradice. Sabe que la azucena es el demonio, que esa hembra lo embrutece. En cuanto le entrega al chamaco, se me regresa a Tenancingo. Eso es justo lo que te exijo. Años después en la Salina, la Inés apelotonaba blusas, faldas, zapatillas, cuanto rescata y colma las alforjas, cadenas, anillos, pulseras conquistadas. En la diaria refriega con los hombres. Atrás quedan sus zapatos de aguja, sus abrigos invernales, la imagen de la guadalupana, la casa medio hueca, su vida respetable, su dignidad efímera. Si ahora volaras con tu cámara y te alzases por los aires, distinguirías allá abajo una manchita o una sombra que se escurre entre la telaraña de cemento, y si te acercaras más, columbrarías 2 trocas que marchan de norte a sur, de norte a sur. Vaya locura. Por la vía que conecta esos 2 terregales divididos por la raya, ese norte donde el chino y los suyos prosperaron gracias a su tesón y a su valía, y ese sur maltrecho apelmazado, que los prohijó por mala suerte. Y si ahora planearas más de cerquita de las trocas, ¿acaso contemplarías las siluetas del chino y la Salvina, y acurrucada en el asiento trasero, la azucena? Los 3 emprenden ese trayecto equivocado, ese camino inverso al de millones. La azucena, fíjate bien, suda a chorros, su carita es un pantano, el rímel inunda sus mejillas por los rodillazos que le propina el infeliz hijo del chino en la barriga. La familia inverosímil retorna por unos días al erial que sin resquemor abandonaron. Ese yermo donde nadie progresa y nadie avanza, ese nido de serpientes donde a la primera te traicionan o te esquilman. Los 3 se dirigen al sur, hacinados en el bochorno de la troca, dispuestos a infringir las leyes de la lógica y volver a ese barrizal solo porque el chino loco, está empeñado en que su hijo, no duda de su sexo, nazca en la maldita tierra de su padre. Desde que arribaron al gabacho, cruzando a rastras el desierto, el chino y Luciano repartieron las labores. A fin de cuentas eran familia. Mi sobrino queridísimo, repetía el chino con orgullo, dándole un zape en la mollera. El tiempo empero todo lo desdora. Amores, acuerdos, amistades.
enfrenta a las familias más unidas, una vez abierto el mantarraya, consolidados los negocios, el tránsito de hembras engrasado, la policía de San Diego untada con prudencia. Luciano empezó a sentirse muy gallito. Se encontró con el Peña y con el Garza, y negoció al margen de su tío. No más eso me faltaba, Lucho. Lo mejor es separarnos, ahora que todavía, nos queda algo de confianza. Nos dividimos el mercado. Yo me quedo aquí en San Diego y tú te vas a La Salina. No creerás, Chino, que jamás yo. Evitemos las mentiras, pinche Lucho. Sé que dialogaste con el Peña y con el Garza. Sí, Chino, para que no transaran con lo balto. Para lo que Diosito juzgue y mande, pero nada me dijiste. Lo hecho. Somos familia. No más que de aquí en delante, cada uno por su lado. A regañadientes aceptó Luciano, y en compañía de su familia, de la Inés mal encarada, de la Estrella y la Rosario, sus osos cuerpitos vagabundos, emprendió el camino rumbo a La Salina, esa nueva tierra prometida. En la Clínica del Espíritu Santo de Tijuana, en un quirófano impoluto, resguardado por 6 guaruras, con sus cuernos de chivo, amparado por nuestro Señor y la Santísima Virgen de Guadalupe, a las 12:34 del mediodía, una ráfaga de sol en los mosaicos, pesando 3 kilos con 200 gramos, la testuza embochornada de pelusa, las manitas regordetas, acaso ya embusteras, nació un varoncito, los ojos de su padre cual tizones. A las 2 en punto de la tarde, un cura amigo lo bautizó como Ulises y salvó su alma del infierno. Ya tienes lo que querías, Chino, tronó la Salvina. Llegó la hora de mandar a la Azucena de vuelta a Tenancingo. Así ha sido por los siglos de los siglos. Los padres lo enseñaron a sus hijos, los hijos a sus hijos y estos a sus nietos. Una razón tan antigua como el mundo. Cuando una madre engendra una morrita, la piedra del tiempo se renueva. Tenancingo cumple su ley inexorable. La hembra habrá de servir a los varones. Aprenderá a ser dulce y abnegada, a coser y a desvenar los chiles, a obedecer a sus hermanos y a sus primos, a ofrecerse a sus hermanos y a sus primos, a saciar las ansias de su padre, a preservar el silencio sacrosanto. Luego vendrán otros varones, vecinos, parientes, turistas, visitantes, los que pagan y los que aceptan un regalo. Así es desde el principio de los tiempos. Te me largas, Azucena, al despuntar la aurora, de vuelta a Tenancingo. Allá te recibirá el primo Eusebio, cuidará de ti, te hará sitio en su rancho. Mes a mes sin falta recibirás tu estipendio. Nada te faltará, Azucena. Olvidarás que viniste hasta el gabacho, que aquí nos rejuntamos en medio de la fiebre y la cólera, que casi nos quisimos, que juntos tuvimos un chamaco, que nunca te llamará madre. Lo olvidarás también a él. Su rostro se te perderá en la polvadera, igual que sus manitas y su aroma, en el rencor que aún me guardes. ¿Acaso encontrarás otra vida, otro hombre que te cuide allá en el pueblo, sin la maldición de nosotros? Años después en La Salina, Luciano, la Inés, la Estrella y la Rosario, sus flacos cuerpitos presurosos, se escurren entre los neones de tacos y chimichangas. No miren para atrás, ordena Luciano. La Estrella y la Rosario, sus futiles cuerpitos invisibles, por una vez obedecen a su padre. Tan respondona como siempre, la Inés no resiste en columbrar por un segundo su pasado. En ese mero instante una bala, una insípida bala silenciosa, lenta como la lenta ráfaga de aire, le entrampa el ojo izquierdo y se adentra en lo hondo de su cráneo. Mientras Luciano, la Estrella y la Rosario, sus ateridos cuerpitos sin memoria, se refocilan entre la penumbra, la Inés se queda allí, sola, muda, aterida, como un montículo de sales. Letanía de Rosita a la mujer policía. Alfonso Camargo, creo que era su nombre, aunque todos lo apodaban el Chino. El resto se le cuadraba, hasta su sobrino temblaba al oírlo. Todos lo obedecían o se atendían a las consecuencias. Solo la Sabina parecía más jefa que el jefe. Ella también era de Tenancingo. También había sido vendida por sus padres y sus hermanos.
Decía querernos, comprendernos. Cuando estaba de buenas nos traía regalos, que una joyita, que una tanga, que unas toallas sanitarias, como si fuera muy buena. Quizás porque se acordaba de otros tiempos, pero si no le dabas la razón, la Salvina se te echaba encima a la primera. Nada peor que andar mal con la Salvina. Hasta los jicarazos del Chino o de Lucho eran mejores que su ojeriza. Ella podía despellejarte, arrancarte los ojos. Se decía que era la más dura, la más gacha. Cuando la Azucena se le metió entre las piernas a su marido, la Salvina no chistó en refundirle en Tenancingo. Igual pasó con la Chabelita, una hembra de 14 o 15 años. La Salvina la acogió como a una hija, la protegía, la cuidaba, pero cuando una noche la Chabelita se brincó la reja y se echó a correr como una loca, la Salvina fue la primera en cachetearla. Luego, le hizo una mueca a los varones del Chino y nunca más supimos de ella. Capítulo 3. El sacrificio. La luz homicida apuñala una troca serpenteante en el amarillo del desierto. Adentro el pánico del Chino se confunde con el pánico de Ulises, de entre sus hijos, su hijo más querido. Los neones de tacos y chimichangas supuran en silencio. Ni rastro queda ya de Luciano, la Estrella o la Rosario. De la vieja casona, solo los desmantelados cuartetrones. No hay cristal que no se raje, madero que no se despostille, rincón donde no supuren orificios, en el humo macerado con la noche. De Luciano, la Estrella y la Rosario, sus torvos cuerpitos enfangados, apenas un aroma a queroseno, un calor vivo entre las brasas, un relámpago fugaz de la derrota. Los avenidas imprimieron una gigantesca A en los portones. Lobato se ufanó por allí de la madrugada, estirpe de bandolero, rasgos de cura, y ordenó no dejar piedra sobre piedra. Luciano, la Estrella y la Rosario se afanaron por el desierto hasta la anchura, proscritos del contacto con los hombres. Es fácil, lo encañonas, como a tantos, le metes la fusca en el hocico, su hocico traidor, y aprietas el gatillo. Verás qué fácil, así nomás, lo enmudeces. Uno de esos atardeceres enfangados, cuando los nubarrones se mecen sin denuedo, el Chino salió a fumarse un cigarro, en el traspatio de Mantarraya, solo, con su alma y su cigarro. Las volutas ascendían en secreto. Justo en ese mínimo descuido, los varones de Lobato se le vinieron encima, lo encapucharon, lo encajuelaron, en un santiamén se lo llevaron a la sierra. El jefe de los avenidas le contó una historia, una fábula con su moraleja edificante. Luego lo dejó en manos del cachorro. El infeliz le atoró la nariz y las costillas, le zarandeó las tripas a patadas, y en un acto de gracia o de soberbia, ya ha percibido de quién manda, lo dejó arrastrarse como un perro. La fábula de Lobato. Había una vez una morrita a la que le decían Ricitos, y resulta que la morrita se daba un paseo y se topa con una cabaña en medio del bosque, y no se le ocurre otra cosa que meterse en la cabaña sin importarle si tiene dueño, sin imaginarse que una familia de osos la habita. Y allí va Ricitos como si nada, se sienta en el sillón de la familia oso, se come la comida de la familia oso, se acuesta en la cama de la familia oso, así nomás como si fuera la dueña. Pero cuando vuelven los osos, olfatean un tufo extraño, un hedor a carne humana. Alguien se sentó en mi sillón, dice papá oso. Alguien se comió mi comida, dice mamá oso. Alguien se acostó en mi cama, dice el osito. Entenderás que si yo fuera papá oso obligaría a Ricitos a que me pagara el sillón, la comida, la cama. Si Ricitos se metiera en mi casa sin permiso, se alpotronara en mi sillón, se tragase mis chimichangas, no me quedaría de otra que obligarla a pagar. La morrita tendría que aprender a respetar lo que es de otros, y yo no descansaría hasta que esta lección se la aprendiera de memoria. Cuerpos, solo cuerpos, no sienten, no distinguen, alma alguna en sus entrañas. Cuerpos de hembras, de varones, frágiles, idénticos, intercambiables. Uno puede abrirlos en canal, ensangrentarse con las vísceras,
manosear el corazón o los riñones, arrancar los ojos de las órbitas, lacerar sus sanos o sus sexos, sin sentir nada en absoluto. Cuerpos, solo cuerpos. Mientras huían en el vaho del desierto, acechados por el pavor y por la helada, heridos por las alimañas y el recuerdo, Luciano y sus dos hijas, la Estrella y la Rosario, sus lentos cuerpitos entintados, se guarecieron en un mugriento cobertizo. ¿Quién sabe qué demonio los arrebataría? La ciega cercanía de la muerte o la derrota, el dolor incandescente, las magulladuras del alma o de la imagen imborrable de la Inés, convertida en un montículo de sales, las meras ansias de calor o la ternura. Los tres, Luciano, la Estrella y la Rosario, sus abruptos cuerpitos vulnerados, yacieron juntos en el frío de la anchura, embriagados, ateridos, sin consuelo, palpándose como quien se arranca el cuerpo. «Ahora sí que se le hicieron», susurra el Mayo, mientras el Chino se relame las heridas, tendido en un camastro del mantarraya, el tórax entre toallas remojadas, los párpados negruzcos, la nariz de Santo Cristo. Si pudiera reírse, el Chino se reiría. Sus belfos apenas dibujan una mueca. ¿Para qué negarlo, Mayo? El lobato nos la hizo. Jamás creí que fuera a venir acá en pleno día. El miserable me puso en estas condiciones. Que el mantarraya y el garito de Luciano le paguen el diezmo a la semana. Un porcentaje por los campos, otro por cada hembra que traigamos. ¿Y qué vamos a hacer, patrón? Pues no queda de otra que pagarle, mientras nos recuperamos. Al menos ahora sabemos algo que antes no sabíamos. ¿Ah, sí, jefe? Sí, Mayo, algo de veras importante. Lobato tiene un hijo, le dicen el cachorro, y el cachorro es la niña de sus ojos. La Salvina quiso creer que el Ulises era su hijo. Si no lo amamantó, guió cada uno de sus pasos, lo educó hasta donde una hembra como ella podía amaestrar un berraco como ese. Le cortó el pelo y las uñas, le cambió los pañales, le limpió el culo, pero algo muy adentro de ella la prevenía. Más que travieso, Ulises era malora. De esos que esconden la mano, de esos que mascullan por lo bajo, de esos que dicen una cosa y piensan otra. Desde chiquito el Ulises se las gastaba. El Chino cerraba los ojos. Así somos los Camargo, y el morro crecía en su negrura. Se hacía más recio, más bronco, más salvaje. Y la Salvina se lamentaba en el corazón de que el hijo de la Azucena fuera ahora hijo suyo. Letanía de Rosita a la mujer policía. Llegó un día en el que todas andábamos igual de asustadas. Se decían cosas tremendas, bien terribles, que el Chino se había metido en quién sabe qué malos tratos, que Luciano andaba prófugo, que a la Inés le habían reventado el cráneo al huir de la Salina, que había unas como batallas y que nosotras seríamos las víctimas de esas batallas, que el tal Lobato vendría por nosotras, nos arrancaría los cabellos, nos empalaría, nos sacaría los ojos, porque el Chino ya no tenía el mando, que los avenidas eran peores que demonios, que la vida se nos había acabado y no nos queda de otra más que aguardar lo peor, algo más cruel, más humillante, más tremendo, que cualquier otra cosa que el Chino y su familia nos hubiesen enseñado. Si asciendes todavía más alto que otras veces, más alto que nunca, y tu cámara tuviese una visión de rayos infrarrojos, de esos que aparecen en las películas de detectives y agentes secretos, distinguirías una panda de hormiguitas en la penumbra, unos insectos en fila india reptando hacia la covancha de la Salina, una como marabunta que se adelanta poco a poco, avanza, se apertrecha, y si tu cámara de rayos infrarrojos fuera muy potente, verías que delante de la columna marchan el víbora y el mayo, ni más ni menos que el víbora y el mayo, provistos con sus buscas y sus cuernos de chivo. ¿Y acaso te apercibirías de que en el interior de la covacha, por dentro más bien un búnker, se hallan ni más ni menos que los varones de Lobato? Unos juegan a las cartas, otros fuman, otros cochan con dos gringas, otros miran la serie mundial como si entendieran de strikes y de pichadas. Y si te aproximaras todavía más, ni por asomo te lo recomiendo, estarías allí cuando los varones del Chino, comandados por el víbora y el mayo, empiezan la balacera. El zafarrancho, ahora nada se distingue en el caos. Todos son explosiones, aullidos, explosiones.
humaredas color sangre tan raudas, tan inciertas, y luego nada más que el silencio, y en medio del silencio el víbora y el mayo hacen un recuento de las bajas. Se introducen en la covacha, que por dentro luce como un búnker. Sus varones apelotonan los cadáveres en busca de una cara, la única cara que persiguen, la única que importa. Solo que no la encuentran, no está allí. La jeta de Lobato no se halla entre los muertos. En cambio, echando atrás sobre una troca, alcanzado por las balas cuando se aprestaba a escamotearse, despunta el cuerpo del cachorro, la niña de los ojos de Lobato. Nunca algo semejante, patrón. Mientras el Lucho huía con sus hijas, la Estrella y la Rosario, los tres, ¿cómo decirle, patrón? Los tres, al mismo tiempo, los tres, enroscados, arrejuntados, encuerados como cerdos, osando en el mugrero. El Mayo no pudo resistirlo, patrón. Usted tiene que entender, patrón. Los vio allí a los tres, enroscados, arrejuntados, encuerados, osando como cerdos. Los regó de balas, patrón. Usted tiene que entenderlo. Nadie en su juicio soportaría, toleraría a los tres, un padre y sus dos hijas. Gordos, jugosos, dulces, suaves, tiernos, cuerpos. Otra vez te equivocaste. Lobato se te fue de las manos. Te quebraste, en cambio, al cachorro. Lobato jamás olvidará, jamás, a su hijo muerto. Y he aquí que el chino le espetó a la Salvina y a Ulises, su hijo más querido. El víbora se los llevará para Tijuana, en lo que hallamos a Lobato. No me voy, aquí están mi vida y mis amigos. A sus 14, Ulises ya era un venadito. El chino se lo agarró a cuerazos. En vano, la Salvina se volcaba a contenerlo, y mientras la madre restañaba sus heridas, Ulises masculló: un día de estos me las paga. Testimonio de la mujer policía ante su jefe. Semanas recabando testimonio, sheriff. He hablado con los vecinos, con los jornaleros, ilegales y con una de las mujeres prisioneras. Una chica de 17, no tengo dudas. Tiene que verlo usted mismo, sheriff. Son niñas. Trafican con niñas desde México, desde un lugar llamado Tenancingo. Las mantienen encerradas y las obligan a entregarse a los inmigrantes aquí mismo. No son prostitutas, sheriff, entiéndalo. Si intentan escapar, las golpean o las matan. Son mercancía, el último eslabón de una cadena, un negocio de millones, y la red empieza aquí, justo aquí, en los campos de fresas del sur de California. Cuán poco queda ya del mantarraya. El chino y los varones que aún lo siguen se han mudado a un changarro en la Salina, donde antes regía el innombrable de Luciano. Más turbio, más siniestro, más rascuache. El caminero a duras penas se sostiene. Las hembras no son como las de antes. Se quejan los que todavía lo frecuentan. Más gordas, más ajadas, menos disponibles. Ellas se han acostumbrado a la derrota mientras el víbora y el mayo se mascan las uñas, pendientes de noche y día de la puerta. El chino se abandona, fuma, desespera. Mientras Lobato siga vivo, no tendrá reposo. Un hijo muerto solo se paga con otro hijo. No le da paz que el suyo esté en Tijuana. Poco ha cambiado allá en los campos de fresas. Al atardecer los mojados peregrinan con su sed y su morriña. Entregan su estipendio a los varones del chino. Eligen a las más tiernitas, es decir, a las menos estropeadas, a las menos aguerridas. Se adentran en el sitio que llaman el páramo, se desabotonan, se descamisan y esperan que los sexos de las hembras adormezcan sus horas de miseria. Y he aquí que cada semana el chino se montaba en la troca y, escoltado por el víbora y el mayo, se lanzaba a través de la raya hasta Tijuana. El miedo le resumaba en el gaznate, mientras pateaban por la anchura hasta la ranchería donde la Salvina y Ulises se aburrían entre la tele y los matojos. Y he aquí que esa noche en Palagosa encontró sola a la Salvina, bordando un mantelito frente a la pantalla. ¿Dónde está Ulises?, la zarandeó el chino. Se largó con sus amigos a una fiesta. Al venadito, una llano lo mangonea. El chino se lanzó a la fiestecita, se apersonó con la fusca en medio de la banda, jaló a Ulises de las orejas, literalmente las orejas,
y lo devolvió a la ranchería a coscorrones. No entiendes nada, Chino. Das la vida por el morro como si el morro fuese un corderito. Temes que Lobato cobre su venganza, Chino, sin darte cuenta de que tu enemigo, tu mayor enemigo, no es Lobato, Chino, sino tu hijo más querido. Letanía de Rosita a la mujer policía. Y resultó que al final el tal Lobato ni vino por nosotras. Supongo que no le importábamos, que más daban unas infelices, y empezó entonces una época distinta, un tiempo como de espera, de resabio, no sé ni cómo describirlo. Por fuera nada se meneaba, seguíamos cochando con los varones que aún nos maltrataban, pero hasta los golpes, los abusos, se hacían así nomás sin convicción y con desgana, como si todos presintiéramos que el Chino estaba a punto de enloquecer o de marcharse, como si todos supiéramos que el final estaba cerca, muy cerca de alcanzarnos. Y si ahora sobrevolases encima de los campos, siempre provisto con tu cámara, te sorprendería un espectáculo insólito, un show nunca antes visto, por el norte y por el sur, por el este y el oeste, una columna de patrullas, coches policía con los costados blanquinegros rodean los campos de fresas, los avisoran, los cercan, los auscultan, y a continuación distinguirías a los uniformados acechando a los varones del Chino, amagándolos, encañonándolos, tirándolos al suelo, y comprobarías una vez más el carácter mudable y traicionero de los vatos que se rinden sin apenas resistencia. Abandonan las fuscas y los cuernos de chivo y se echan al suelo mientras los uniformados los cachean. Insólito espectáculo, los uniformados se adentran en los campos, ese sitio al que llaman el páramo, y en medio de aquel cementerio de condones encuentran el cadáver de una hembra. Niñas amordazadas, niñas desvirgadas, niñas torturadas, niñas enloquecidas, niñas esclavizadas, niñas sodomizadas, niñas agujereadas, niñas mutiladas, niñas aniquiladas, niñas derruidas, niñas calcinadas, niñas enteras, niñas enterradas, niñas olvidadas, niñas. La voz del anciano se amplifica en los rocosos desfiladeros de la anchura. Ya no es una voz sino un sembradío de voces que desfloran los oídos. Traidor, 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 traidor. Jamás llegarás a controlarlo. Te apuñalará por la espalda, venderá tus entrañas por 30 monedas, te apedreará frente a tus verdugos, mancillará tu nombre. Traidor, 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 traidor. Sabes que Lobato le puso precio a su cabeza y a la tuya. Si quieres sustraerlo a su venganza, le abrirás camino a su rencor, negociará tu entrega y te descubrirás en manos de Lobato. Traidor, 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 traidor. Si tú mismo no lo aniquilas, será el fin de tu vida y tu fortuna. La voz del anciano se filtra como un torrente de mierda por las resecas cavidades de su cráneo. Traidor, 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 traidor. Se desmorona el imperio del Chino, como se hunden todos los imperios. Te entrampa un enemigo venenoso, te vulnera con su guerra de guerrillas. Resistes con tus postreras fuerzas, en memoria de los idos. En vano, lo nuevo ha de sustituir a lo viejo. Quienes antes te temían, hoy saborean tu derrota. Tus aliados te escamotean las vituallas. Venden caro su silencio. Te pertrechas confiado en que tu fama te resguardará de los bárbaros. En vano. Ellos se saben más crueles, más fieros, más diestros que tus mercenarios mal pagados. En nadie ya confías, ni en tus lugartenientes. Eres el insecto que cualquiera aplasta en la batalla. El asedio te enflaca, te envilece. Nada resta de tu imperio poblado de fantasmas y de yeguas. Imposible que lo salves, aunque te plantes como esos farallones de arena frente a la rabia de las olas. Maneja el Chino su troca hacia Tijuana, los molares apretados, el corazón ennegrecido. Maneja el Chino su troca hacia Tijuana, la imagen de un niño que corre a sus brazos. Maneja el Chino su troca hacia Tijuana, la fusca con una bala solitaria. Maneja el Chino su troca hacia Tijuana, la sangre de su sangre en la mirilla. Maneja el Chino su troca hacia Tijuana, resignado a cumplir con su palabra. Letanía de Rosita a la mujer policía. Le agradezco de veras, le agradezco cuanto ha hecho por nosotras.
No crea que no se lo agradezco. Pero ahora, ¿qué nos va a pasar? Aunque detengan al Chino, al Mayo, al Víbora, a cada uno de esos vatos, hay muchos que los siguen, los conocen, y nosotras, ¿qué? Dígame, ¿qué? Imposible volver al pueblo. Nos molerían a palos. Nuestros padres, nuestros hermanos, jamás van a perdonarnos. Somos traidoras, polvo, escoria. Renegamos de la tradición de nuestras madres, nuestras abuelas, las abuelas de nuestras abuelas. Nos rebelamos contra las costumbres y el silencio. Eso no se perdona. No, no nos lo van a perdonar. Ahora ustedes irán, ¿y nosotras qué? A lo mejor alguna consigue refugio en el gabacho, quizás alguna, ¿y las demás? De aquí para allá como gusanos, como sombras, las sombras que ya somos. Se dice que esa noche el Chino llegó de mañanita a Tijuana. Se dice que la Salvina cocinaba unos tlacoyos y oía a los tigres en la radio. Se dice que Ulises dormía a la mona en su recámara. Se dice que el Chino lo agarró a cuerazos y a cuerazos lo arremetió en la troca. Se dice que el Chino manejó 3 o 4 horas en medio del desierto. Se dice que cada vez que Ulises rezongaba, el Chino le metía otro guamazo. Se dice que en punto de las 4, el Chino se detuvo en medio de la anchura. Se dice que ni siquiera los cuervos revoloteaban en el bochorno de la tarde. Se dice que ni los alacranes aireaban sus espolones, sumidos en su pereza. Se dice que el Chino bajó a su hijo más querido y lo arrastró junto a un matojo. Se dice que Ulises no se resistió, no blasfemó, no pidió clemencia. Se dice que el Chino cortó cartucho y colocó la fusca en la jeta de Ulises. Se dice que ni así Ulises se rajó ni lloró, ni pidió auxilio. Se dice que el Chino apretó la mandíbula y cerró los ojos apenas un instante. Se dice que entonces el Chino bajó la fusca y al cabo los dos volvieron a la troca. Ahora sí, Chino, te hundiste. Ahora sí, Chino, te hundiste. Ni de la Salvina quiso despedirse el Chino, aunque nunca más habría de verla. Dejó a Ulises con su madre, arrancó la troca, volvió a la salina y se enclaustró en el caminero. Apenas salía de su despacho. Allí comía, allí se lavaba, allí echaba la mona, mustio, alicaído, sin creer en los rumores que esparcían sus rivales, prisionero de sí mismo, desoía la voz en sus oídos, la voz chillona e insufrible del anciano, que aguardaba, no una salida ni un milagro, acaso el final del tiempo silencioso. Al Chino no lo consolaba ni las últimas hembras dispuestas a servirlo. Una hoguera, la única imagen que veía era una hoguera. Y he aquí que en los campos de San Isidro la policía del gabacho halló 4 cadáveres. Una de ellas se llamaba Laura, la otra Chabelita. A las demás nadie se acercó a reclamarlas. Y he aquí que la policía del gabacho, dirigida por una hembra morocha, latina, recia, dispuesta a jugársela, rescató a las hembras del caminero. Al Víbora y al Mayo les dieron 20 años. Al resto de los varones nomás los deportaron al agreste terregal del que provenían, de donde se enlistaron en una nueva guerra. Un periódico gabacho publicó las fotos de las hembras y los varones, víctimas con verdugos confundidos, todos morenos, sucios, agachados. Ulises tomó el teléfono. Eso fue lo único que hizo, una llamada a Lobato. Las cenizas del Chino, aún humeantes, envenenan la tez del horizonte, un negro resplandor que nadie mira. Y Dios dijo sea la luz, y fue la luz. Epílogo. De Alfonso Camargo, alias el Chino, nunca se hallaron las cenizas. Salvina Camargo vive en Tijuana y se niega a hablar con los reporteros. A Ulises Camargo se le busca por tráfico de drogas y media docena de homicidios. Los restos de Luciano, Estrella y Rosario Camargo se perdieron en las arenas del desierto. Rosita Valle obtuvo asilo y hoy vive con sus hijas en algún rincón de Medio Oeste. De las demás mujeres de los campos, nadie ha vuelto a ocuparse. Nota final. En 2001 fue descubierta la red de los hermanos Julio, Tomás y Luciano Salazar Juárez, quienes llevaban años secuestrando a jóvenes mexicanas para obligarlas a prostituirse en los Campos del Amor, cerca de las plantaciones de fresas de San Isidro.
La familia provenía de Tenancingo, Tlaxcala, una población que, si confiamos en los rumores locales, se ha dedicado al tráfico de mujeres desde la época prehispánica. Esta historia ha inspirado a otras 2 obras: la ópera Cuatro Corridos, 2013, con música de Hilda Paredes, Herbert Vázquez, Lei Liang y Arlen Sierra, y libreto de quien esto escribe, y la película Las Elegidas, de David Pablos, 2015. Yo soy Arecel y esto fue Las Elegidas de Jorge Volpi. Hasta el próximo libro.